بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Турциядагъы, Сириядагъы бусурман къардашларыбызгъа шо къыйынлыкъдагъы, шолагъа сбор ачылгъан эди. Садагъалар жыйылды, межитде де жыйылды, булай картагъа берилип де жыйылды. Шо жыйылгъан къарам негетден бизин жамиятны этген садагъаларын берген, шону шунда гьали гелтиргенбиз. Шунда да къурулгъан комиссия бар. Шо комиссияны ичинде алим бар, имам бар. Шулар Солтанмутну атындагъы фонд, муну юрютегенлер, шулар бары да гьайын этип, инамлы кюйде, иншааллагь, ерине етишдирежек. Биз де шулагъа гелтирип бердик, аманат этдик. Аллагь къабул этсин. Бары да къол ялгъагъанланы, кёп берген буса да, аз берген буса да, ким нечакъы, не къадар да къол ялгъагъан буса да, баревнюкю Аллагь учун болсун, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Ондагъы дюньядан гетген, ер тербенивде дюньядан гетгенлеге де Аллагьу Таала барына да шагьит даражалар берсин. Аллагьу Таала оланы адамларына сабурлукъ берсин юреклерине. Булай сав къалгъанлагъа, яралангъанлагъа барына да Аллагь савлукъ берсин, Аллагь шифа этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бары да бусурманлагъа, бары да ердеги, ер юзюндеги бары да бусурманлагъа Аллагьу Таала саламатлыкъ берсин, татывлукъ берсин. Аллагьу Таала бары да бусурманланы бир этсин, я Аллагь. Аллагь бусурманланы оьр этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Имамына Халит гьажи, сизге баракалла. Юртну ёлбашчысы Магьаммат-Солтан гьажи, сизге де Аллагь рази болсун. Бир болуп, имам да, юртну ёлбашчысы да, жамаат къурумну гьаракатчылары да, шулагъа кёмек этгенлер де, шулагъа инанып берген садагъаларыгъызны Аллагь къабул этсин. Муна Халит гьажи айтгъанлай, шо гелип аманатны къабул этилинди шунда. Муна олтургъан комиссиябыз шону къабул этди. Шо комиссия шону тийишли ерине етишдирмеге, дагъы да алимлер булан бирче бойнуна алып, шону, иншааллагь, шексиз шо ерине етишдирмекни гьайын этип тура бугюнге ерли, гьали энден сонг да этежек. Къарамдеги жамаатны да ва башгъа жамаатланы да Аллагь сынамасын, я Аллагь, шу садагъалар себепли, иншааллагь, сакъласын шундан бетеринден де. Баракалла бары жамаатлагъа. Ассаламу алейкум, бусурман жамаат. Шу Турцияда, Сирияда болгъан затгъа барыбыз да бек къыйналдыкъ. Шогъар биз болагъан кёмек этейик деп, барыбыз да, булар айтып гетди, болагъанлар, гьар ким болагъан кюйде къол къошгъан, гьакъ юрекден. Мен де шу фонд Солтанмутну атындагъы Надир Солтангъа ва къалгъан ёлдашлагъа да, комиссиядагъы къуршалгъанлагъа барына баракалла билдирме сюемен. Не только бугюн шу къыйынлыкъ тюшгенде бусурман къардашларыбызгъа да, гьали болгъунчагъа да гьар бир затгъа агьамият берип, къол узатып тургъан бу фонд. Но бугюн тем более шулай къыйынлыкъ тюшгенде бусурман къардашларыбызгъа биринчи ёл айланып, юртну имамларын жыйып, шунда да не болагъан зат бар буса этейик деп, муна шу сборну организовать этген, башына тюшюп, сизге де Аллагь рази болсун. Аллагь тергесин, я Аллагь. Сав болугъуз.